Setelah saran-saran terpakai, langsung saja kita inform konsen ke pasien untuk menanyakan apakah pasien siap atau tidak kita latihan matematika diktif. Assalamualaikum Ibu, apa kabar hari ini kami dari Tasik? Iya. Perkenalkan ya Ibu, saya tawarkan saya Dinas di ruangan ini dari 27 sampai 29 September. Nah di sini saya akan membantu membangun matematika diktif. Mohon ada dalam buku yang atau di buku perawatan
tidak akan selesai.